Nos ta hopi contento di un bes mas tin e oportunidad na entrega e certificado na tur e graduadonan awe ariba locual cu ta e training y programa cu Enseñansa pa Empleo ta ofrece ariba supervisory skills cu nos ke purba crea na inverti den nos hendenan cu ya caba ta traha den diferente compania na Aruba. Como gabinete nos ta pone un enfasis hopi grandi riba keda structura y crea oportunidad pa sigui siña bida largo y esaki ta un di e ehempelnan unda cu Poko poko durante tempu benidero nos ta bai ta invertiendo den krea mas oportunidat ariba diferente nivel, pero tambe nos ke traha ariba rekonosé e abilidatnan ku hopi di nos hendenan kaba tin trahando na e momento aki. Por ehèmpel den sektor hotelero nos hopi biaha ta enkontrá hopi persona ku kisas no a logra finalisá un opleiding òf un kurso, pero ku añanan a gana hopi eksperensia pero nunka nan ta wòrdu rekonosí p'esei. Esakinan ta proyektonan ku nos ta kargando na e momento aki i nos ta spera ku den 2026 i 2027 Nos por bai ehekutá esakinan tambe pa komunidat, pa nos por empoderá nos hendenan, krea mas oportunidat i mas ku klaro un felisitashon inmenso na tur esnan ku awe a gradua di e trayekto aki, paso nan ta invertí den nan mes pa nan por duna mihó den nan mes i na final di dia ta pa invertí den Aruba. Asina ta masha masha danki tambe na boso ku semper ta duna e sosten na ora ku nos ta wak diferente di e eventonan i seremonianan aki tuma lugá. Mi ta kere ta importante pa komunidat sa Cuanto actividad tin den inversion pa locual cu ta e crecimento di nos comunidad? Varios hende a inscribi, mi ta den dos grupo, supervisor uno y supervisor dos, y awe naturalmente manera semper nos ta festege na grandi, pakico? Paso e hendenan aki ta tuma di nan dia, di nan dia pisa, tin biaha laga famia, laga yu, pa nan mehora nan mes, no pa nan mes so, pero pa hiba Aruba dilanti. Y p'esey como docente mi ta super proud di awe por a gradua dos klas, supervisor uno y supervisor dos. Mi ta trahando riba un supervisor number tres, pero tambe nos ta bay tin Excel, tin diferente idioma, tin sales and marketing, tin diferente business kennis boekhouden. También tin diferente klas unda un persona por mehora nan mes y completa nan mes completamente pa nan bay drenta e mercado laboral. Esey ta otro aña ta cuminsa na maart, e klas ta cuminsa, ke men ami lo bisa tur hende cuminsa inscribi na februari pasobra e klasnan ta yenando rand rand masha lihe mes. Tin hopi hopi hende cu ta inscribi vooral e prome semester di aña. Nos a logra hopi den e prome curso, tabata e parti mas basico, e liderazgo te esakinan. E di dos curso awo nos a pasa un cierto modulonan cu nos a bisa, modulonan hopi importante y un di nan cu ta cu a resalta mas den mi concepto tabata e parti di cu nos ta yama e virusnan laboral. Hopi bia supervisornan, managernan ta yega na e posicion anto nan no ta keda humilde. Pa pa trata e trahadó bon purba yud'é den e promé opshon ku nan haña nan ta trata di bula su kabes afó. E ta ta un aspekto hopi importante pa ami, pa nos grupo ku a gradua di e parti dos, management dos, pa nos pone esaki na práktika. Di bèrdat ora un trahadó e ta traha bon, pero mester yud'é, mester pas'é den un proseso, mester tene kompashon. Manera ku abo a haña e e oportunidat, e e opshon pa krese, bo mester por duna otro chèns tambe. Esei ta un punto hopi importante ku ta e faktor humano ku ta hunga un ròl ku bo mester tene kuenta kuné.